Espiritu Santo. Di Apo at kapunta tayo. Paglumanan tayo di Diyos. Nagdandaro Santo Papa tayo. Hindi natin makita ulo at simbahan tayo. Panaka bagina nito yung daga. Mamagigay daga ulo. Leo, di 14. Darkaragan tayo di simbahan tayo. Sapay kumatataada. Mga iwaragawag. Dinagan ni Kristo at adalipan na kaiwaras dinagan ni Kristo may biyang kumagaling kita tao kastamot na tayo ang bunyagan kin mamaki babasi pa na kita ulo di Santo Papa may marami tayo kumangat misyon tayo yagdiyan anak putput na Kristiyano para kini Apo Jesus karalagan tayo dagiti maupupay na mapsat tayo di pamaki sa tayo kung ito mapabilid manen kung di grasya di Diyos hindi maawawanan di pamasi dati kung nakapawilid na may kan na kumatinang nama tapno may karita ang makirano iti dati na santo na misteri bigbigan tayo kaspaso tayo pagbabawyan tayo dayang tani mamati tayo di Diyos manang naasikan ng sika anay baon tapno pa yung bagan ganiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami apo kaasyan na kami sika nga imay tapno ayabang ganiti managbasol Kristo kaasyan na kami Kristo kaasyan na kami sika sito tugaw iti matanawan ti ama tapno ibabaat na kami apo kaasyan na kami apo kaasyan na kami kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan ganiti basol tayo ipan na tayo itibiyag na nagnanayon amen mararag tayo. O Diyos pinilim ni Pope Leon na dipen mo asuno ni San Pedro Apostol ken Pastor ni si Pupukel na Arban. Kitain na kang nagpagpakaasigan ka ken ipaay mo at isuno ni Kristo dito daga papigsaan na diti kakabsat ken si Pupukel nga iglesia. Makirangot ken kuan na iti singgalod di panagkay kaysa ay at ken kapya iti kasta makabten kami amin ken ka pastor ikararwami tipudno ken di agnanayon abiyag dawaten mi daytoy dapo ken Apo Meso Kristo biso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpoy ti Espiritu Santo Dios agnanayon nga awan ti hingganan. Amen. Basa na daw iti arami dagiti apostoles. Sintuloy ni Saulo ti pinanggutguteng na ang magpapatay karigi ti adalan ti Apo. Napani ti kangatwan apadi ket limawat iti sura amang yam amuken kuana karigi ti sinagoga dagiti Hudyo ije Damasco. Tapno adap masarakan na pasurot iti dalan ti Apo. Lalaki man wenno babae. Iliwen na idakit ipan ijay Jerusalem. Umas asideg ni Saulo iti syudad ti Damasco. Iti pagamuan, linapong tinaranyag alawag ang nagapu sa dilali. Napasag iti daga at nangip na titimek ang nagtuna. Saulo, Saulo, apay nga idadanes na. Siya sino ka Apo, sinalusod ni Saulo. Siya ni Jesus nga idadadanes mo. Kinuna titimek. Yan tumakder ka, ket yung ka iti siyudad, ket ibagantuken ka, ibagantuken ka ti aramiden. Nagsanden di iti lalaki at inakuyog ni Saulo, ket saan daan ang asao. Nanging datitimek na awang ngem awan tinakita da a tao. Imakden ni Saulo, imulagat na timatana ngem saan ang makakita. Iti kasta, inibindang empan iti Damasco. Lungal daw ay nakakita. Kabayatan kadagiti, kabayatan dagitang aldaw, saan anangan wenno iminom. At da iti Damasco ti maysa nga adalan agnagan ti Ananias. Iti maysa aparmata kinuna ti Dios ken kuana. Ananias, adtuyak Apo, insungbat ni Ananias. Tumakder ka, kinuna ti Apo. Ket ingkay ti kalsada ang managan na ligteg. Damagyo ijay ti balay ni Judas, ti maysa a lalaki nga agnagan Saulo at taga Tarso. Madamang agkantararag, nakita na iti maysa aparmata ti maysa a lalaki
magnagadalan niya. Asimre, impatay na likiman na kenkwana, tapno makakita manen. Ngayon sinumbat ni Ananias, Apo, anong tinadamdamag kung may papati dahil ito lalaki, hindi iti nakabubuteng nga inaramid na kaligit at taong iti Jerusalem. Impay dito'y Damasco at napalubos kenkwana, ligiti pangulwen a papadi, tapno tiliwen na ligiti amin na umawag itinagan mo. Kinuna ti Apo kenkwana, mapan ka, na isuti pinilit ng servitan niya, tapno ipakaamuna tinagan ko kaligiti hentil, kaligiti ari, ken kaligiti Israelita. Siyak tumit laeng timanipakit na kenkwana, kaligiti amin ang masapul na sa gabaeng na kapukadya. Iti kasta napan ni Ananias, simrek iti balay, ket impatay na ligiti iman na ken Saulo. Kapsat ka Saulo, kinunana. Kaunak ni Apo Jesus ang nagpangangken ka itidalan, iti umay ka dito'y, tapno makakita kamanen, ket mamnukay ti Espiritu Santo. Nagtinag adagos ikinatan sa Saulo ligiti sa siksikan, ket nakakita manen. Timakder ket nabunyagan, ang pasagya, nangantit nagsilbin, tiktik sana. Nakitagyan ni Saulo kaligiti adalan iti Damasco, iti sumagkaman mong algaw. Kumpang kaligiti sinaguga, ket ingkas kasabanan ti may papangken Jesus. Isu anak ni Diyos, kinunana. Isa o tapo. Inikay iti entero alubo, ket ikasabayo ti pagdama kaligiti amin at paso. Inikay iti entero alubo, ket ikasabayo ti idadayo iti abdo da kay amin na nasyon. Idadayo kay amin at tao. Inikay iti entero alubo, ket ikasabayo ti pagdama kaligiti amin at paso. Kanagilay ti balbaliw ayat na kadatayo. Ket agnanayon ti kinapudno ti Apo. Inikay iti entero alubo, ket ikasabayo ti pagdama kaligiti amin at paso. Rinso ti panagsisinlupiat kadagiti Hudyo, kasano ti panangtedagi a tao tilasag na akanen tayo, kinuna ni Jesus kadakwada, ibagak ti putno kada kayo, no saan nyo akanen tilasag, kininuman ti dara, ti anang ti tao, awan ti diak kada kayo. Ti mangan tilasag ko kinuminom iti dara, at dabiyag na nga agnanayon, ket pagungaret to inton maudi na aldaw. Katilasag ko tinapaypayso at araon, ken kidarat tinapaypayso mainumen. Timangan tilasag ko kinuminom si darat, agtaen kanya, ket agtaen at met ken kuana. Inbaon na ti si bibiyag nga ama, ket agbiag at met gapo ken kuana. Kastamat at timangan kanya, agbiag to gapo kanya. Dahito itinapay ang aggapo sa dilangit. Saan at tinapay akinnan, saan akas titinapay akinnan dagiti amma, no kay kasta na tay damit laeng. Ngem timangan iti dayto tinapay agbiag to nga agnanayon. Imbaga dayto ni Jesus bayat ti panangisuro na iti sinagoga ijay Capernaum. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning.
pa tayo, Amerikano, Cardinal Crepos, pinili na tinagan na Popleo de Torpin. Kunada nga, Tantahinas na 5 and Popleo de Tarin. Lahat yung kunada. Kararagan tayo, nagtrabaho na pati Espiritu Santo. Pinili na, babalang titulong Espiritu Santo, ang trabaho kumakalagiti. Iti simbahan, babalang titulong Espiritu Santo. Nang roon na kitang nakapagandang di pamati, panakaya silit ni ako Jesus. Di pa nagpili ti Diyos, nakakaskas daw, amis, kas dati pa nang pili na hindi sa ulo. Kalkalpas na natay ni Esteban, dimawat ni sa ulo ti pamalumbos, nga panji Damasco, katiliwon na amin na mangiwaragawang tinagan ni Apo Jesus. Kaya nga misyon mapanan, ito diyan na milagro nga nakasama kanya na yun na anak di kabaliw na kunana sa ulo apay itugtugod na sino ka ako kunana siyak ni Jesus na itugtugod mo. Hindi na nagbulag, nagbulsad ni sa ulo, pagingganan ang tradisyon na kini Ananias kin na di ako nagparang kini Ananias ko na naingkat, tulungan. Ni Ananias mabutan, amo ko nadamdamag ko, di kinadatos dahil nadamdamag ko, ikas-kastana ko na ni Ananias, namaan, di ko na si Diyos, pinili. Yan yung ko na nga niya, pinili ko na iso ti mga kasabati-nagan ko, from persecutor, mangiruruman, datos, kagura na ni Apo Jesus, aging gana na napudno, pasurod ni Apo Jesus. Hindi na nakita na nakakita man ni Saulo, na paano sinabuka, inwarwara dawag ng ni Kristo. Kita niya din yung palagpalpalin, yung pagpili ni Diyos, ang mga dagat ay nadalok, ang mga dagat ay salamat kanya ang seminaryo at dati nakasimpot kada nagsisirip, naglalain, nagbubuang ko, kada mo nakapaki, kada kami mga kugang, kada moriotes, kada pati pinili na kakali mga nakapso. Kaya nga kanya, magpili kumamot ni Salcedo, pag magbaling na adalan na nagiwaragawag, tinaimbag adamag, susunod na kita'y kismusa, na kita'y nagdalo sakit, tinakam na, nagkita yung mangiroro. Nagkita yung kumamantap no, ang balintang nagbaliwat, Isos, deka, nalaing ganto. Kaya dyan, ang muyo ayan, may sakata kayo ko, awawagan na nga, iwaragawag mo, kasano, sa panagbiag mo, magsisimpat ka, iwaragawag mo, baka balbalit yung buong Salcedo, katulik ko daamin, ang muyo ayan. Nawag yung brayo, okay dahil, nagdadurag ko yung blessed sacrament, sugal mo may kaimangan, na santo na misa niya, di ko na tibi yung mga tibagi, awan ito nga matay. Maadaan tibiyang. Nuhaan nyo ang kanan ti bagi, si lasag ko, kinan mo inuman tinarak, awan tibiyang dadakay. That is the Eucharist. Eucharist siya rin yan. Datayo tima yung mga certify na Eucharist siya, iso tibagi ni Apo Iso. Kung makantay ni Apo Iso, iso na nga di balbalin para tayo. Noong nauri na kung kumunyon tanong, hanapay na balbaliwan, hampay siguro ang oras. No, hanapay nga nakadano, hanapay nga nagaraw, di biyag mo, hanapay nga oras. Nang baka nabayag na nga ibagbagan nga, awantil, gundaway tayo nga, agulimot nga mga miris, agulimot nga mangrik na, di panlangan tayo tibagina. So, wag na muna kasalpasan ti misa, na ma-expose ito nga tayo pumantanan. Nagadurar kayo tarin na ninyo, agulimot, ganda, amirisan, hindi kayat na, hindi pa. Tagar-garam niya, nagadurar. Busy tayo lang namin, agulaon na, di ba tayo ito. Adulay tayo, kasla, priority tayo. Hindi pa nga lang sa tabisa ka, tanda na ba ito, kanya nga kami kilapanan, kung ka na. Mabalin niya nga mamigat. Mga po Isus, kita nga tayo. Ano na nga maipada, di ordinary nga breakfast ng adda nga sunan, adda tayo, kung iso na ng biyak tayo, aging na nga, di dito biyak tayo, para ang kini Apo Isus, naan nga para bagay tayo, naan nga para iti, para ipakaiday-dayawan ni Apo Isus, iaramid tayo para kini Apo Isus, wow, nagsanto nga tayo kita. Saya at nga aramid, ano di aramid tayo, amin nagaraw tayo para kini Apo Isus, ang laki niya sa ulo.
Dinarinanan ni Apo Isus, pinarinaan na. Para ito ni Apo Isus, tibiyak na. Yung na gore may erorong na. Sinagmayak mo ka ng kari. Wala ko matata, nakabutos ta, narin muarte, Santo Papa tayo. Uri sino mo dati, Santo Papa. Muda tayo kasi tayo marinan ni Apo Isus. Siyempre, handa tayo mga kanayon, mabanbantayan. Uri tayo paborito tayo, Santo Papa Isus. Ako na tayo, lideres yun di gobyerno. Uri sino tayo, torturay. Dito pala nasaya ang kananaton, kaya katatakot tayo. Kaya manifest iyo, unad ti kalay, unad ti gimong, unad ti ko, unad sino torturay na sulpan tayo, unad tala ayaw na ti sipsiputan tayo. Kapag kayo makimisa, at dawaras pader. Ako yung soka mo niya, ako yung sos. Hindi rin na sinong natla. Nung DJ number 1 ka, DJ personal na relasyon tayo, niya ako yung soka na naka-expose, umay tayo, kararad. Awisin nyo dali ka, paano kayo nagdalita? Dali ka, nagproblema na iba kayo, umay tayo niya ako yung soka, pinasabang sa karoon nito. Dahil mga sakit na napungkunan nyo. Umay kayo. Hindi ka muna kasama maglaban ni Apo Isus, kita sakit, tinatun mo, kinukumakin. Agasan na. Kaya iso mo na nga routine number 1, itibiyat kayo. Nung iso ka number 1, may tagtagwa, adayo pa. Nang may priority na Apo Isus, itibiyat kayo, adayo pa. Nang gusto ko para kanya na amin. May ito nga rin na para kanya na amin. Awanan dinabati para kada tayo, para kanya na. Ang yari yan na unod, nakarara, napudno, nakarara. Umay tuloy datun ni ken awaten ida sampai kumatamay kari amay datun girabaw ityang karna dahil kuya ginapay nga isagot ni ken ka awan dinayaw na awan tilibnos na di amay kari amay datun di padaya apag daydayaw mi ken ka. Kumararag tayo kapagsatak mula tayo, hindi atapon tayo, makaiayo kumain kay Diyos Ama, amang nakapaging kami. Kaya may kaaya kami kay kayawan, kaya makaituryaan, kaya na, kaya sa amin kapaging bayan tayo, kaya ikadabukan, kaya santo ang iglesia. Maiayo ka pumaapo ka dahil isabot ni, kaya't babaeng di manayon na panalaknib mo, idurong mo, tinasanto ang iglesia, ang makikaisa, pinisan niyo na Santo Papa mi, iso ngayon pasdet mo a pastor mi, gawatin mi na ito, ikapukin ni Kristo ng anak mo, ken Apo mi. Kay Apo at tapumaka tayo. Pag-ayo, dagita, puspuso yun. Pag-iaman tayo, hindi Apo, ang Diyos tayo. Huwag noon ay may karigat rumbeng, anong nigat pa kayo sa lakangan, mi ada kami, iti amin na tiyempo. Ibo nang nagmi ako, dagiti pa kay dayawang, ngayon nang rong nauna, iti dahi at tiyempo, apan na kay sakripisyo ni Kristo, adaton mi. Tababain ni Kristo, dagiti anak tipod mo, may pasangay dahi di agnanayon nagyat. Kaya't may lukat ka, dagiti mamati, di ruangan tilangin. Tababain dahi di ipapatay na, pinarmet na di ipapatay ni, tababain dahi di panabungar na, inisubli na ti biyak kada kami. Anan sa ta, grato ti sa nalubungan, iti panakapuno na kadagiti raksa, ti Pasko, ti panabungar. Kaya't dagiti amin nga, ikarsito dagiti Angeles. Ikantada ti himno, ti panakaiday-dayaw mo, kaya't punada di agsanday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos ang iti amin na karswa. Ilani ken daganap nuda ti pakaiday-dayawang, usara iti kamatuan. Madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, usara iti kamatuan. Noon ay Apo abihid ka akinasanto, ket sita ti bubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga ro, ti kaay mo ta Espiritu mo mga kasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, ket ti paay mo ida kadagami. Abagi kandara ni Apo mi a Hesus Kristo.
Iso ilisak bayayawat na si aayat ti bagina tadwag tutuok na ngalay ti tinapay nagyaman kenta pinispisi na sana inted kadari ti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangantay amin ikiday koy kaday ito iti bagi iso may iyawat o amay paay kaday. Tama sa sanday di ba nang nabiigan na ngalay ikalis na diyaman maningkan ka sana inted kadari di disipulos na ket kinunana alain nyo katuminon kay amin ikiday koy kaday iti ikalis ti dara dara ti baro ken nagnanayon agulang iso amay buyat to amay paay kada tayo ken kadagiti adwa at tao tapno mapakawan dagiti basbaso aramidan nyo daytoy pangilaglabi yo kanina. Di misteryo itong making. Bagayan Diyos mo, ikaw na buwan, sinakasalakan, sika, nilapot, isamalapot. Tinurot pa ng ilagin mo di papatay ken panabungar ni Kristo idaton di kan kaampo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pangatay salakan. Agyaman kampian kadaing paay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam kanta. Dawakin mi ako kada kami makilala iti pagitan dahil Kristo pagkay saan na kang pumati Espiritu Santo. Laglagi pa ng kad-apo ti iglesia manasak na iti sa manubunan kat sa orayon kayak na nadyusan. Laglagi pa mga ni Leon na Santo Papa mi ni Maglo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken Pati. Lagi-lagi itong pay ako dari tiga kapsat na pimusay na si inanamit sa kanabungar ng petisidong kakaasin ng natro na ikawdawatan ni Santo Papa Francisco. Awatan tag iday pisidong taranyag mga patakitaan daken kay kirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo may kakaasin kadakani. Aramidam kumamay karikam amin iti ang nanayon agad. Kat mag-iramot konto, pinanggasatan ng Birhen Maria ng Inatibos. Ninagasat nga Jose nga esposo na dali dinagasat nga apostoles ken dali ti amin na sa santo isuda anak apudno anak serbikan ta ditoy daga magikadwa pang lukad met kadakwa da mangitantanok ken magidaydayo ken ta gapo ken Jesucristo nga anak mo gapo ken Kristo sikataysa ken Kristo ken idisilong ni Kristo ititimpuyog ti Espiritu Santo iropnoy mi ken ka manakabalin na ama kaya minadayo ken gloria ikagnanayon awan ti gana. Pintay mararaw iti ama, ken tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin at sa langit, nalikayo kumakinatan mo, doon tayo kumati pagsayang, matangkapal kumakinakin mo, ito'y dala at siya. Itdan kadatang kaldawi ko dito, hindi kainayin kaldaw. Pakawanan dagiti basol mi ang asnet pamakawan mi. Dagiti nakabasol karami. Bilang betrean mo ng Kristo, salakan ang kita. Dawatin mi kan kahapon ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti algaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon pumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di pa ng ururay biti kinagasa tanang namarin mi. Kanitiya ay Nesto Cristo anang isalakan kada kami. Tapuan ito ay nakabalikan dayaw. O ako mi ang Nesto Cristo kinunang kadagiti apostoles mo. Kapya ti ibakit kada kayo. Kapya nga kapungan niya ti po kada kayo. Saan kadagiti basbasul biti minang. Nurigat ti pamaki ti iglesia. Katkas mayan nuro iti padayatan, ipaay mo kada si aasi ken puan, ti kapya ken panagkay sa si kanagbiak ken agari, iti agnanayon na awan ti gana. Ti kapya ti ako ang tanayon kumangat kada kayo. Ipaay kayo ti kapya, ti tunggal may isa kada kayo, kapya, kada kayo ti kapya. Cordero ti Diyos, amay ka, dahil basbason ti lubong, asya na kami. Cordero ti Diyos, amay ka, dahil basbason ti lubong, asya na kami. Cordero ti Diyos, amay ka, dahil basbason ti lubong, item kadakam kita.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangiktat ka rin basbason ti Lobo. Nagasat tayo anaya ba ni ti Daytoy apadayana. Apo, jakay na rin mo may nakasanyag, may salayan sa una may Kalutusan di panakirandod kay hinaylangitan na taraon, si Papa kumbaba kami at dawat yung kaapo, tababaan ti bilad daytoy a misteryo. Kasi kita na di iglesyang, ipanagkay kay sa akin ayat. Isalakan mo, kay salak ni ba makantanayon di Santo Papa yon na adikan mo. Iso nga nangipaimaam ti annong ti apostol, agraman dali ti arban anay talag ken kuana. Dawatin mi daytoy dapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ikaw makipagbiag kan makipagarikan ka, ikitimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon, naawan ti ingana. Amen. Pagparimpuman tayo, kararag para tinipalo sa Santo Papa. Ako Meso Kristo na imbaga pastor, kinkangat ko na pati, daydayawin ka na, pinalok na yung itinayipapuso na panagyaman, panangaayat ni Santo Papa Leon, nga agserbi, akas pastor isang alubungan na iglesia. Sapay ko mga kaikaulwan na kami, kas managayat at pastor, pinteripatwin na kami amang biro kadagiti na pukaw akarunero. Sapay ko mga agserbi, akas maisa ang alumamay, ken managdengay nga ama. Maisa na pod no maestro, ken maisa na paslet nga daywan kadagiti na santuan ang misteryo. Ipaayam kadi tisarun at tibker ken sire, pabigsaan kadi at isingkalot, di mamagkay-kay sa kada kami. Tapno obserbi kam ken ka akas maysa kami. Dalosam ken kaginayunan na kami itinadyusan na ayat. Tasaan na kamto abay-bayan ti ayat mo. Ipaay mo tas itutured kami asumungbat ti ayat kada kami. Iti panagmisyon sika makipagbiag ken agari ti Ama ken titimpuyog ti Espiritu Santo Dios nagnanayon nga awan ti ingana. Amen. Pagparimpuman para iti bayan na. Nailangin ka Ama, si Papa kumbaba kami at kakulikin ka. Asina namin iti tayo, ako yung bagyang pinasugatan at kagilyan ni. Siunat mo ka di dagityan nabilag nga imaw, ikidalan mo ti pagilyan mi. Isang ti krisis, lilibok ka na kayaw awan. Ipalubos mo kadi at ilawag ti pinapuno, at silawan na tiglalan at tulong iti panagkay sa akin kapya. Ipaay mo kadi ti justisya kadagiti mawaw ang biktima. Agasam dagiti sugat da, at luktang ti dalan iti panagigbag ket panagkay sa. Penekem kadi ti bisin ni iti kinalimutek. Tapno sumardengen tinalabes at panagtaligagay ni itituray, kinabaknang ken kinabuklis iti pagsayaatan. Palukuan kadi dagiti dumaton a puso mi, kapu itituray, ket luktang dagiti
arami abinulusot ti kanaklis. Tapno ti panagayat mi iti pagilian mi, ket artapan na dagiti pinadakes iti politika, ken panaging bubukod iti pagsayaatan. Ken masusuro mi akitaen itunggal maysa, saan kas kadwawen o kabuso, ngem kas pudno akapsa. Sapay kumata iti dayto atawen mobilero, ket mainspiran kami nga agbitigin nga agdalyasa. Sapay kuma iti dayto a piyesta ti panagkaykaysa, agbalin ti ulbut a pudno, itaklot a latoret, titilo a hustisya a narintek, ti pinagsisina a panagkaykaysa, ti panakaupay a namnama, ti kinamaniging bubukod nga ayat. Sapay kuma iti dayto a tiyempo ti panagpawaro, ken kabailan mi at akwaten ti kinakantong kas may sa anasyon, ken ti dignidad kas tao no agasideg nga asideg di tapuso. Dawaten mi dayto itinaga ni Jesus ti Tanel no Pascual, anangiturong katakag iti krus, manipod iti patay, agingga iti baro agyan. Amen. Nuestra Señora de la Gracia, ikararalan ng pagkain. Nuestra Señora de la Paz, ikararalan ng pagkain. San Miguel Arcangel, ikararalan ng pagkain. Iapo at tapunan na kayo. Basta pumaman at Kalisanan na kayo timang nakabalin na Diyos, si Ama, hindi Anak, hindi Espiritu Santo. Amen. Pasen din na sa Santa Misa, hintay ulit ayat, ken sa piyatiya. Kayaman tayo di Diyos. Salutaris Hostia, Receli Pandis Hostium, Della Premot Hostilia, Darubor Fer Auxilium, Unicrino et Dominum, sic semper